Txiv kwv tij neej tsa sawv daws, qhov nej pom xov xwm ntawm no kuj yog ib tug tub kawm ntawv qib siab nyob rau tsev kawm ntawv qib siab nyob Amelikas teb na. Raws li kuv qhaub cai thiab to taub los ntawm nim no xov xwm thiab los ntawm tej tib neeg tham pem nyob rau Amelikas teb no no ces nws kuj yog ib tug tub kawm ntawv qib siab uas raug cov tub ceev xwm ICE no muab caum ntes na, tab sis mas ho ntes tsis tau tus no na. Ces kuv mam qhia rau nej hais tias teeb meem yog vim li cas. Yog kuv twm tsis yuam kev thiab raws li CNN report los yog lais ngas tawm no mas txhais tau hais tias tej zaum nyob rau thaum lub sij hawm lawv pab thuab tom Colombia tod no ces tus ntxhais no kuj tshwm ntsej tshwm muag tod thiab yom na. Ces nej twb hnov kuv tham nag hmo los lawm hais tias tam sim no tas npluaj pib txhawj xeeb txog qhov hais tias laj mej pej xeem tsis ntseeg tas npluaj no ces nws zoo li qhov teeb meem tam sim no kuv yuav tham nej mloog no. Thaum lawv cov tub ntxhais hluas thiab cov tub kawm ntawv mus nram qhab npum pab thuab nyob rau Colombia tod no ces cov tas npluaj ntag lauj, yog cov nqa ib daim pink slip, ib daim me nyuam ntawv xim nim no uas pink na. Xyov yog hais li cas thiab luag thaib luag nplog na, nej mam li txhais nej. Daim nyuag ntawv liab tseb ntawd no mas na, es coj los rau cov nas hias no saib nyeem los sis yog ntshe muab lawv yuam xees lawm los tsis paub, yog tas npluaj ua na, nws tsis yog cov ICE ua na. Ces tom qab cov tas npluaj ua tag ces cov tas npluaj coj mus cob rau cov ICE ne, nws zoo no ne. Es public xa tha ra na lawv thiaj tsis ntseeg tas npluaj ne. Ces nag hmo tas npluaj cov ua txuj tawm muaj plhus ntxiag los hais tias lawv niam txhawj xeeb rau qhov lawv mas txawv ICE, ICE thiab lawv mas yeej tsis qhaub li ub li no tej ntawd tab sis mas uas yog npaj no ces yog dag lawm puas yog na, zoo no na. Ces thib no ces uas zoo li cas raws li tus ntxhais no na, tus ntxhais no mas muab lub npe hu ua, yog kuv ntsia hauv no mas yog neeg India na, yog Rajani Srinivasan na, yuav luag khw Thaib thiab lub npe yom na. Mas thaum lub sij hawm nws tseem tab tom very busy, tab tom nrog ib tug kws sab laj sib tham nyob rau hauv ib lub tsev kawm ntawv nyob rau Harvard University na, ces cov ICE no tuaj khob qhov rooj. Ces lawv kuj tau nug hais tias nej puas muaj ntawv tuaj ntes neeg mas no ces cov ICE hais tias tsis muaj ntawd na. Ces xyov yog nws ua ntawd li cas ces ICE rov qab los raws li zaj dab neeg kuv mloog mas yog mus li no. Ces thaum no lauj ces tus ntxhais no nws thiaj li ua ib siab ces nws mus lawm vim nws twb paub tau lawm hais tias lawv muab nws daim visa na revoke, muab tshem lawm no na yom. Ces nws thiaj rov qab mus rau nws lub teb chaws ces nws dim ntawm txoj kev uas cov ICE no muab ntes. Tiam sis qhov no yog ib qho nim no tsim kev kub ntxhov thiab txhawj xeeb rau laj mej pej xeem thiab rau nws tus kheej thiab tus ub tus no hais tias tam sim no no ces yawg Marco Rubio thiab Donald Trump lawv yeej target na, lawv yeej cob coos yuav muab cov nas hias tuaj txawv teb chaws tuaj cov visa no tshem tawm kom tas ib tog zuj zus tuaj yom, zoo ntawd na yom. Ces cov pib no mas yog cov tshwm ntsej tshwm muag tod xwb, tab sis mas zoo nkaus li yog lawv yuav ua hauj lwm mus deb tshaj qhov ntawd na raws li kuv ntsia na. Es qhov no muab tshaj rau nej sawv daws paub hais tias uas tam sim no na, nyob rau peb lub teb chaws no no ces raws li kuv ntsia na, yog ib lub teb chaws twg nyob rooj teb twg los kav liam na, yog tias nej mus nyiam Amelikas tus yeeb ncuab thiab nej mus qhuas Amelikas tus yeeb ncuab, nej mus txhawb Amelikas tus yeeb ncuab no ces Amelikas yeej muab nej tso rau lub teeb liab tiag os. Qhov no ces muab tham rau sawv daws paub li ntawd. Npaj siab tiv tam ntxiv mus seb lawv yuav txhom cov me nyuam tub kawm ntawv no coob npaum li cas. Raws li kuv mloog mas raws li yawg Thaj Marco li no Rubio, ib tug les khas thib kas loj nyob hauv tsev dawb hais mas lawv nyuam qhuav pib xwb os, ces lawv tseem yuav txhom cov nas hias no ntau thoob Amelikas teb na. Lawv tseem yuav revoke cov visa rau cov nas hias coob heev li. Es qhov no kuj yog ib qho kev tu siab rau lub caij no hais tias hauv lub ntiaj teb no peb sawv daws tsis noj qab nyob zoo rau feem no lawm. Saib mus na, saib mus rau hnub puag tom ntej no seb lawv ho yuav ntes coob npaum li cas thiab lawv ho yuav rho visa mus txog leej twg lub teb chaws ntxiv thiab. Ua tsaug na.